Harakat KSH Room si Bokajan MLA Mate Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Nurul Mamin Aphan MEP Megikai India Constitution ke tok ang Article 244A Karbiang Long Lapen di Bahasa wa Parman Autonomous State Mate Hempre Kang Thim Kachalong Bek Nang Jeron Kedoko Kajok Hempre ke hang Amen Pen Rat Thurpak Nanche Songta Dolo Hempre ka ben pen apran amui kidam nang ta dolo lapen kidam tang apora hot resim kang tang helikaman ot cry pen nang kachasong apran amui kidam nang avia phi kibunam dolo lapen article 244 amen pen Karbiang Long prek jam rachare song mate politics party atung pusita hempre amen pen si politics nang pathu ipomno Sonthosi Bokajan MLA Amparta Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Nurul Mamin Lethosita Article 244A Aputhaksi Radaphan Kipamam Hujia Phansi Bor Ili Bonta Dr. Nurul Mamin Karbiang Long Lapen di Mahasaw Radaphan Lang Plotsi Lapuson Amukirangwe Alam Kaning Jerong Aputhak Harakat KSA Klembang Tung Chingrumsi Ning Kipung Tektik Airset Prungset Lapen Ningkang Samse Chipaklangsi Harakat Paning Tipatok Lampen Armu Chijengsi Harakat Arong Sopi Bong Krok Along An Dr. Nurul Mamin Aphan MEP Megikai Asai Sitame Deng Nang Pok Nupusi Harakat KSA Asongja Po Songjapi Ning Kipung Tektik Airset Prungset Kehang Kataram Asi Ang Tong Parom Plup Anping Kachapaklang Aberta Usi Nilito News Fast Karbiang Lau Pirangke Dorsing Tirang Pen Berta Nang Pali Go back! Go back! Article 244 Kupia posi ke hang nang lo Piposi ke hang nang lah Ade Pipolo ke hang nang lah Article 244 ke Piposi ke hang nang lang pu alang the alang li kiningje ke Karbiang Long ke Medical College nane Engineer College nane Veterinary College doa lo ke kunale ala Cancer Hospital lapente kunane terrorist ekdom mane chingki chathan ben solve lo ke pusi alangli lam theke pakla Article 244 anda so selo pusi alangli kiningje kuna right ben si alangli kiningje lo je alangli numol nomin kiningje langnam daun ilitum ilake party alam ta ilitum pudam de athe alangli inut numol nomin ahin dan si kiningje kedam tang nini thoma prang si ningje lo athe pudam lamdam senang ilitum kaching hon Dr. Tuliram Ronghang alangli ko ana ningkan pelone ningkan thong kep sose hempek aphalman alangli kechesong Karbiang Long Autonomous Council ben chenglok alangli tim Karbiang Long ben chenglok alangli hin ben chenglok walone Autonomous Council mate Article 244 nai tu along kecherabdun u along si ako puthot Bokajan MLA dak Article 244 kupisi ke hang nang la take development se doelo pusi gipu nale mopen puloke veterinary college to nane medical college doelo ke kupisi article popai ngelang la alangli kosona right pen sikining je ko mane ahok kunat pen sikilong lo ha kuna ahok pen sikilong la somonit Karbiang Long lang dudung chosi pudam lo pate alangli kupilo alangli ta inut schedule tribe amonit Rengma inut rengma monit oh garo monit si dak alang lita schedule tribe monit lo jela dak Karbiang Long alang lita chini lo schedule tribe monit lo di kupia sen dak article 244 kupisi ke hang nang lang ja amuk medical college nang lang amuk nang lang pu ha alang li kining je adek ciklik nang lang lapen te alang li pilo alangan itum pui Karbilo charli asong pen ihem nang do chot Mupen, kado beda sopta ningjelo. Ehem nang do chota bosi, ehem pangreng chota bosi. Sangpror ke jupia abosi, ipan aku mek nakang chok. Lasu amuja son basi, itu me accept o mata Karbiang Long pano. Accept o nima? Lasi la son amuja pan.